Nyob zoo na ib tsoom saib na, hnub no coj peb los saib Nchaiv Nkaub Vaj tus nyuj. Nchaiv Nkaub Vaj tus nyuj nyob ntawm zos Qhee Noom Luam no thiab yom. Tus no nyob hauv lub zos Qhee Noom Luam no na. Tus no yog ib tug nyuj loj tshaj plaws li thiab. Yog phab nyuj loj loj lawm thiab ntag. Soj qab saib seb hnub no yuav nrau li cas rau peb saib na. Yog nrau lawm yuav muaj qhov zoo zoo saib na cov no. Tus no yim nrab qaum nyob li ib dos na, yim nrab qaum nyob li ib dos xwb. Yim nyob zoo kawg kiag li. Yim nrab qaum nyob li ib dos, kub zoo kawg kiag na. Kub zoo tas zog li ntag. Neb yuav sab twg los na? Nyuj nram Lav Kaum. Twb cab los tu tau hav ntev no na? Thaum 30 los no thiab yom? Ko tw muag kawg kiag na. Ko tw muag tshaj plaws li. Ntawd tsis ntxawg Lauj niag los? Kub haum tiag tiag lawm no, taub hau zoo nkauj li qhov neb pom no. Kub ces kuj yuav ntas tsis ntas, yuav caws tsis caws, tab tom haum haum cuab cuab xis ntag. Rau tes rau taw tej zoo li qhov neb pom no na, rau tes rau taw luv luv, yav tes yav taw luv luv zoo nkauj xwb. Koj puas laib koj txiv niag xov tooj? Koj txiv niag xov tooj na? 03051748444. 5174844 yom. Tus no plaub sib tshuam siab tas zog na, plaub sib tshuam kiag pem saum qab ntsos ntag. Plaub sib tshuam siab qhov muag zoo. Tus nyuj plaub pob ntseg tuab tuab li qhov neb pom no na. Pob ntseg tuab tuab, tus nyuj ces zoo kawg kiag li. Neb twb tso nrau pes tsawg cuam no na thaum neb yuav los na? Tso nrau ib zaug tim tshav pob, tso nrau ob zaug pem Phu Yees pem. Yeej tag nrho thiab as. Tus no tej peeb qau tej loj xwm yeem zoo nkauj kawg kiag na, noob qes tej zoo nkauj kawg. Thwb nyuj duav ntev tsawv lawm thiab na, duav kuj tau nyog lawm thiab. Soj qab saib na, kuv coj nej mus saib rau tus tshiab thiab, tseem tshuav coob coob tus kawg kiag thiab na. Tseem tshuav coob kawg kiag, hnub no kuj cab tuaj coob coob nyob rau hauv lub tshav Npab Khas Noos Luam no thiab na. Tus no muaj yim qhov raws yim ko taw tib si na, tus no pob tw zoo nkauj xwb. Tsoom saib sawv daws soj qab saib, coj nej mus saib rau tus tshiab na. Nyob zoo na ib tsoom saib na, hnub no coj peb los saib Vam Ntxawg Lauj tus nyuj cab sab Phoos Xab Vam tuaj na. Tus no yog ib tug nyuj loj kub tsuab, kub haum tshaj plaws li, taub hau zoo tshaj plaws li, plaub mas txheeb tshaj plaws na, tus no plaub ntxhov taub hau tuab, plaub txheeb tshaj plaws, tus no yog phab nyuj loj na, phab loj lawm. Saib seb hnub no puas yuav laib nrau li cas na. Tus no loj zoo nkauj kawg kiag thiab. Zoo nkauj kawg kiag na, mus kev li qhov neb pom no. Nyob zoo na tsoom saib lawm, hnub no coj peb los saib Tsham Hawj tus nyuj nyob rau hauv Npab Nqoi no. Tus no yog ib tug nyuj tes taw loj siab tshaj plaws, kub loj tshaj plaws na. Neb cab los pub hov ntev no na? Tau plaub hlis tsib hlis no xwb yom. Thaum coj los pub yuag yuag twb yog rog yom. Tus no yog rog los, tus no yog ib tug nyuj loj tshaj plaws na, loj thiab siab tshaj plaws li tus no. Tus no lub yim nrab qaum nyob li ib me nyuam noos xwb na. Yim nrab qaum zoo, tus nyuj loj siab duav ntev na, tus no yog phab loj loj siab siab lawm ntag. Tiam sis mas tus nyuj nyuam qhuav cab los pub tus nyuj tseem yuag me ntsis xwb. Tus no tus nyuj kub loj kub zoo tshaj plaws na, rau tes rau taw zoo li qhov neb pom no. Rau tes rau taw kuj zoo kawg kiag thiab. Nej tso tshav sab twg os? Mab Nas. Nas Xais Laj Khaib tod. Puas tau tso nrau li na, cab los no? Lawv cov tsis kam tiv nws yom. Ces kuj yog tus nyuj yeej nyiam nrau heev, yuag li no yog nrau ces yeej yog nrau yom. Tus no yim haum pliaj nyob qis na, tus no yim haum pliaj tsis nyob siab, nyob qis puag hauv qaum qhov muag no xwb na. Tus no taub hau zoo kub loj tiag tiag, tus nyuj no kub loj tshaj plaws na. Kub loj, kub ntev, nyuj duav yiag, rau tes rau taw tej kuj zoo tag nrho na. Saib paab qau, paab qau kuj xwm yeem loj zoo nkauj kawg kiag thiab paab qau na. Paab qau kuj loj xwm yeem zoo nkauj kawg thiab. Kub ces tsis tib kiag li na, kuv qhov kub loj. Nej twb tso tso laib me nyuam thiab no. Koj pom laib tus tswv nyuj tus npawb xov tooj puas yog koj tus los kiag na? Qhia koj txiv tus npawb xov tooj kuv saib li cas. Yog koj ho tsis nco koj txiv tus los qhia koj tus los laib. Qhia tus lej app li cas? 59 li cas? 59570160 yom. Koj tus lej app yom. Koj npe hu cas thiab? Hu Zoo yom, Zoo Hawj yom. Tus no qhov muag zoo, plaub pob ntseg tuab kawg kiag na. Hnub no puas tau laib khub nrau na? Tus khub tsis tuaj thiab yom. Yog leej twg nyiam raug no kuj ho yeej muag xwb thiab. Nyiam raug no mam hu nug rau koj txiv yom. Nruav ntev kawg kiag li. Nyuj tsawg xyoo na? 6 xyoo ntau yog luag muaj 7 xyoo yom, yog pub nrau ces tab tom nyiam nrau ntag. Neb yeej tsis kheev cab los pub li los yog yeej cab cab los pub mas rov qab coj mus cais maum xwb? Yeej tsis tau cab li yom. Kuj yog tus nyuj kuj yog nto kawg li lawm thiab tab sis mas nyuam qhuav cab los ces tus nyuj tseem yuag me ntsis na. Tes taw loj siab kawg kiag, phab no yog phab loj loj na phab no. Tsis muaj qhov tib kiag li thiab ntag, qhov loj xwb. Tus no noob qes txawv na, noob qes zoo li qhov nej pom no na. Nyob ntsia tas toj li ntawd rau tod. Leej twg nyiam raug kuj hu los nug tau los yog WhatsApp los rau tus lej xov tooj uas hais tas los ntawd na. Soj qab saib kuv coj nej mus saib rau tus tshiab no, tshuav coob coob tus kawg kiag thiab. Nyob zoo na ib tsoom saib na, hnub no coj peb los saib Tooj Kwm tus me nyuam nyuj kub zoo nyob hauv lub zos Phu Kees na. Tus no yog ib tug nyuj uas nyiam sib nraus thiab pob kub kawg lawm thiab tus no. Nyuj tshiab tshiab xwb, nyuam qhuav yuav los tau ib ob lub hlis no xwb na. Tooj Kwm nyob rau Phu Kees tus. Tus no zoo nkauj tas zog na, cev nyuj los zoo, tus nyuj plaub ntxhov kub zoo, taub hau lus zoo nkauj tshaj plaws na tus no. Kub ces haum tsis tiag na tus no. Hnub no cab tuaj koom nraus nyob rau lub zos Npab Khas Noom Luam ntawm no na, los yog ntawm Kos Mij no na. Tus no kub zoo, yim zoo, yim nyob, yim nrab qaum nyob li ib me nyuam noos xwb na, nyob qhov no na, yim nrab qaum na, nyob li ib me nyuam noos xwb. Kub haum tshaj plaws li tus nyuj no. Rau tes rau taw tej zoo li qhov nej pom no na, rau tes rau taw tej zoo kawg kiag li. Luv luv xwb, luv luv zoo yam qhov nej pom no. Plaub sib tshuam siab tas zog na. Plaub sib tshuam puag saum ntsos kiag na tus no, plaub pob ntseg tej tuab tas zog li. Taub hau luv kawg kiag na tus me nyuam nyuj no. Ob tug kub ces haum tiag tiag li. Tus no qhov voj qhov ncauj dawb paug na, kwj nrab qaum ho liab ploog thiab. coj tus kawg kiag na tus me nyuam nyuj no. Tsis lam tshuab ua dog dig kiag li. Tus no muaj ob lub yim nyob sab pob ntseg na. Ob lub yim nyob sab pob ntseg. Kuj ho tsis pom yim xwb qwb na. Saib tog pob tw mus na. Pob tw zoo li no, ko tw ntev ntev na tus no. Ko tw ntev ntev kawg, ko tw ntev tau zoo nkauj kawg kiag na. Ko tw ntev tau txaus nyiam thiab zoo nkauj kawg kiag li. Tus no peeb qau tej zoo nkauj kawg na. Peeb qau zoo nkauj kawg. Soj qab saib seb ib pliag ho nrau zoo li cas rau peb saib na. Cov no yog nrau lawm yuav muaj qhov los lom zem na. Cov tswv nyuj mus cav nyuj tas lawm na. Tab sis mas yog kuv tus tij laug tus xwb. Kuv cov tij laug cov tub tus xwb na. Leej twg ho nyiam rau no kuj ho sau ntawv los nug tau na. Tus no kub zoo, plaub ntxhov, plaub ntxhib, zoo tag li thiab na tus no na. Plaub xwb qwb zoo li qhov nej pom no na, plaub xwb qwb na. Ntxhov kawg kiag li plaub xwb qwb. Plaub xwb qwb ntxhov tus nyuj coj tus tub na. Leej twg ho nyiam rau no sau ntawv nug kuv tau na. Mam li nug npawb xov tooj rau nej thiab. Los yog ib pliag no kuv mam li nug seb pom laib leb xov tooj li cas rau nej na. Zoo nraug tas zog na tus no na. Saib na, hnub no coj peb los saib Muas Lis tus me nyuam nyuj uas nrau txawj kub tshaj plaws na. Nrau txawj kub tshaj plaws, hnub no nrau nqa ib kub siab tshaj plaws li. Nrau nqa ib kub siab tiag tiag na tus no hnub no. Muas Lis nyob Vaj Ntoo na tus no. Lub yim nrab qaum nyob li ib noo xwb na. Yim nrab qaum nyob li ib noo xwb. No kuj yog hom nyuj me me aiv tsawv. Nrau zoo kawg kiag li na. Tus no yog tus nrau nqa ib kub ntag na. Pob tw zoo li qhov nej pom no ib tsoom saib, ko tw zoo kawg kiag li. Ko tw zoo kawg kiag li. Cev zoo kawg kiag na tus no na. Cev zoo. Plaub pob ntseg tuab tuab li qhov nej pom no ntag tus no. Plaub pob ntseg tuab. Yim xwb qwb nyob ntawm txoj hlua tswb na. Ob lub yim nyob ob sab pob ntseg na. Wb nyuam qhuav cab los tau ob thiv ces wb nyuam qhuav pub dig dig rau nyuam qhuav nyuag khoob nyuag qhov nyuag saib zog na. Tej poj niam tsis nyiam kiag na. Pub qhov nyab nplej yawg tib leeg ces poj niam tsis nyiam. Tus no nrau zoo tshaj plaws tus no na. Nrau nqa zoo tshaj plaws li sab pob ntseg ntawm ib nyuag caws zog na. Nyuj tseem yuag yuag xwb. Ko tw me ko tw muag tshaj plaws li. Kwj tw zoo nkauj tshaj plaws tus no. Tus no nrau tau zoo nkauj, nrau tau zoo kawg kiag li tus no. Kuj yog thwb duav thab mab das, duav ntev thab mab das thiab. Npawg, qhia koj niag xov tooj kuv saib li cas. Tus tswv nyuj tus los laib kiag na. Koj niag, 030 li cas? 9914121 yom. Koj npe hu cas na? Xaiv Vwj Lis yom. Tus ntawd ces tus nyuj ntag. Yog ntawd yog tus tswv nyuj ntag yom. Tus no nrau zoo tshaj plaws na, hnub no nrau raug sab no yom. Qhov daj daj ntawd yom. Yog tso thawj lub sab no. Neb yuav los ces tso thawj zaum no zaum thawj xub xwb yom. Yuav sab no hais los yom. Khav tshaj plaws li na. Yuav sab no hais los nrau txawj kub tshaj plaws li. Soj qab saib na, rau yuav pom nrau ntau ntau zaus rau peb saib na tus no. Nrau tau paub kub kawg kiag li tus no.